Voy a abrir 5 nitos sorpresa esperando juntar la colección de llaveros. Ya nada más me faltan 3. Así que arrancamos con los primeros y en este me salió. No, no puede ser. Ya sueño a Siley, lo tengo como 20 veces, no puede ser. Vamos acá con los segundos. ¿Quién será? Esperemos que sea uno nuevo. ¡Sí! Me salió Migo. Este me dio olor como a canela. ¿O ustedes a qué les dio olor? Vámonos con los terceros. Los terceros tienen que ser de la suerte. Y ¡sí! Me salió Nulby, este tampoco lo tenía, me dio un olor a capuchino de vainilla, huele delicioso, se los recomiendo. Vámonos acá con los cuartos. No, repetido otra vez Nulby, creo que agarré el lote de los Nulby, vamos a ver, los quintos, no hay quinto malo. Y en este me salió Nulby de nuevo. Claro que sí, agarré los lotes de los Nulby, esto es lo que conseguí con 5 nitos.